Alhamdulillah, engkaki pada hadere maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Acara sitongenna ipakengka yang lebih pokok, iyanaritu mammaulu. Jadi, iya memang totu istilah napake tau matotta idi, makkeda mettomi tu mammaulu. Imonri tomani tu nengka istilah maulid, makkedaki di bahasa Indonesiana. Tapi sitongenna hakikinna yang paling tepat itu memang maulud. Apa iya ko makkedaki peringatan maulud berarti nabitta iperingati. Iyami ko makkedaki peringatan maulid, wettunna iperingati. Jadi sisala. Iya ko tau mabbicara wettu, apa iya tu nabitta napakketuturituiha Puang Allah Ta'ala lahir hari Senin dan wafat hari Senin. Esso Sining namate, tapi di waktu duha. Kemudian dia lahir di waktu setelah fajar. Jadi sicabekeng. Pertama sakit menjelang kematiannya, ini tu esso Araba di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar. Iyanatu namega tau de napake iyatu cappu Arabae. Nasaba Rabu terakhir di bulan Safar, di situ Nabi kena penyakit. Iyatona tu napake pahikmae makkeda, iyako meloko mabbura, aja muabbura esso Araba. Ale esso Kamisi atau esso Sining. Karena hari Rabu itu juga Nabi Ayub kena penyakit dan disembuhkan di hari Kamis menjelang malam Jumat itu. Jadi, iyaro tau panritae riolo nalai sejarae, kemudian dia mengambil pelajaran di dalamnya. Jadi, iyako engka peristiwa kejadian, nalai hikmana iyaro, sehingga dia itu seakan-akan makkeda dikhawatirkan kalau terulang. Nah, iyanatu nampai kongka aga-aga biasa natteang makkeda, saya ambil contoh sederhana. Saya sering ceramahkan, makkeda, iyako meki melli kendaraan, beli hari Senin. Karena hari Senin itu ditetapkan rezeki. Iyako meloki mappassikola, daftar hari Selasa. Karena ilmu itu diciptakan di hari Selasa. Makkiro. Jadi, peristiwa itu diambil pelajaran. Tapi selain itu aja takkeda maja, tidak. Pa mega tau iyako makkeda berarti iya makanja, berarti iya maja, tidak. Makanya dia mengatakan ada yang paling bagus karena memang ada nilai sejarah di dalamnya. Jadi itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Jadi iya mammaulu'e, iya tu tomatoatta riolo mammaulu tongeng tu, nasaba yasengnge mammaulu 12 bulan. Jadi maderri mopa ya uruntu mappabbottingi, mappatetto bura, mappanre tammai, mappatetto bura, tapi bukan bulan Maulid. Tania Rabiul Awal. Jadi mahakekai mappatetto bura, mappabbottingi, mappatetto bura. Mega tau makkeda maja nengka tau mammaulu na tania uleng maulu. Iya mettoko makkedaki peringatan Maulud Nabi, berarti Nabitta memang tu iperingati, berarti sepanjang tahun tu, tania ulenna, taunna. Iyako taunna, 360 esso, 12 uleng iperingati. Makanya, nalai simpelna tau matoa riolo dari mengambil dari pelajaran para ulama. Bego carana? Mabbarasanjiwi. Sininna jama-jamanna napammulaiye, mabbarasanji tu. Apalagi menre ase baru, manre ase baru, mabbarasanji. Demi sanyokko bulo dena ga kapang. Mabbarasanji, Pak Desa. Alhamdulillah. Mahakekai mabbarasanji. Lette bola baru mabbarasanji. Mappabbottingi mabbarasanji. Magi na barasanji? Iya barasanjiewe kitta sejarah, tapi ilalenna menceritakan kisahnya Rasulullah. Magi naibaca iyaro? Ilalenna engka salawa, termasuk mahalul qiyam. Iyako engka tau makkeda dega dasarna, kenroi mala dasar tau panritae nabaca kitta barasanjie. Engka pendapatna alena pangulutta Abu Hanifah biasa ubaca, okko kitta'e makkeda, narekko engka tau panrita iteppu asenna ri siddie onrong, maka iyatu onrongnge ko tu onrongnge napaturu barakka'e Puang Allah Ta'ala. Ketika ada nama waliullah atau orang-orang soleh yang disebut, Nasaba al ulama warasatul anbiya. Iyatu ulamae pawarisi'na nabie. Iyako muteppui asenna iyatu tauwe, maka itu akan datang keberkahan. Na dena gaga tau mappunnai barakka mengalahkan barakka'na Nabitta. Maka ketika disebut namanya Rasulullah, maka pasti di tempat itu turun berkah. Makanya ko mabbarasanji tauwe, pasti nateppu asenna Nabitta. Dan juga bersalawat. Maka di tempat itu diisi atau terdapat keberkahan. Nah, aga yaseng barakka, de napita. Yasengnge barakka weddinni irasa. Yang paling gampang, ya ko rasakan makkedaki, tappa makkedaki anre. Iya to mabbicara anre jolo. Iya ko engka bali bolata mannasu bale, nabawangngi lao bolata, nappa yanre. Malunra ga? Kega makanja yanre ko tauwe palenna iya ko idi makkibua? Biasa bale loppo inasu, de na malunra mana yanre. Magi bali bolae mannasu, iya tona paccukkana mabolong. Iya tona buru nasu balena, tapi malunra yanre. Karena di dalamnya ada berkah, karena orang yang mengantar makanan untuk dia sedekahkan dalam perjalanan itu didoakan oleh para malaikat. Nasaba engka barakka'na sehingga irasa iyatu anrewe malunra. Jadi iyatu ko barakka irasami. Ini baru saya bicara makanan. Iya tosi narekko bola mabbarakka, matennang tu pappeneddingnge monroi. Maka iyatu Nabitta, ini kita sudah masuk sedikit ke maulid. Iyatu Nabitta natagur i sahabat, bukan karena tidak sholat, bukan karena tidak mengaji. Aga naseng Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabir." Itu ditegur. Kenroi napau Nabitta iya haddesae, okko masigi'e. Makkeda Nabitta, "Aja mupancajiki buru longi bolamu." Nasaba iyatu tau massempajangnge naturungi malaeka. Iyatu tau mangajie naturungi malaeka. Na iyako okkomi bang masigi'e massempajang, okkomi masigi'e mangaji, berarti masigi'e mi nonroi malaeka, de nonroi bolata. Makanya iyatu sempajang sunna'e naanjurkangi Nabitta dibawa pulang ke rumah. Nasaba magai? Supaya engka barakka okko bolae. Tapahani? Ya. Makanya sholat sunnah lebih afdal kalau dikerjakan di rumah. Adapun sholat wajib, silakan kerjakan di masjid. Tapi aja nokko maneng masigi'e taro sempajangnge. Nasaba iyaro bolae melo tiliseri barakka. Makanya makkeda Nabitta, "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah." Paterrangiwi bolamu, liseri cahaya bolamu dengan bacaan Al-Qur'an, dengan sholat. Jadi makkitu kuncinna, Pak, Bu. Jadi iyaro bolae meliseri barakka. Nasaba iyako engka barakka okko bolae, toli matenna pappeneddingnge monroi. Iya nengka bola de namatenna pappeneddingnge monro, ai bola masala-sala iyatu. Iya, ko de namasetang-setangeng. Iya, nengka bola ko menre te koro de name matinro matanna. Iya. Engka tau, Pak, makkibua bola maka raja de nulle monroiwi toli tassela-selang, mabela barakka iyatu. Iya. De natennang. Tapi namo bola-bola biccu mi narekko engka barakka'na, insyaallah. Nasaba iyatu malaeka'e dua versi ulama, dua versi. De namarigau poda dua ki. Engka tau panrita makkada, iyako to massikkiri, to massempajang, to mangaji, itu malaikat turun bersaf-saf. Tapi iyako pajaki massikkiri, de na de iyatu malaeka'e tuli monro ko tu. Dia tidak pulang. Engka tau makkada kembali. Tapi iyako kita pakai rasa. Magi ko tottama masigi'e na macekke pappenedding. Lembut. Iyako makkadaki rewe'i malaeka'e ko to pura massempajang massikkiri, berarti tidak ada kelembutan ketika kita masuk ke dalam masjid. Tapi magi ni rasa. Iyatu ampai, iyako polei malaeka'e, saya pernah diajari itu di tarekat tentang hawa malaikat. Makkeda gurutta, Senur biasa podanga makkeda, iyatu nak malaeka'e nantara tokki untuk bisa tidur. Iya. Makanya ko maccarama itu ada to magampang cakkaruddu malaeka, tu tania setan. Iya. Tidak selamanya setan. Iya. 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 Magai, saya dulu tidak sepakat, tapi lama-kelamaan Saya itu mulai yakin betul bahwa iyana pallebbangnge gurutta itu benar. Magai makie. Ini saya harus luruskan dulu. Iyaro ibellisi itu syaitan, narekko purani baca ayat kursi, itu sudah benteng. Bahkan Abu Hurairah kan ipagguru ki ibellisi, makkeda, "Iya ko mubaca mui ayat kursi, nappa mututu pintummu, de ulle tembus iya tu." Berarti orang sebenarnya yang membaca ayat kursi itu sudah benteng. Tapi magi makkedaki, magi to cakkaruddu mopa, itu bukan lagi setan, tapi itu adalah malaikat. Apa iya tu malaikat e meresonansi kalbu, napangaruhi atie sehingga kita mudah tertidur. Makanya kega wettu na to magampang matinro, nomoro siddi ko to mangaji. Maderri nappa je tellu lampa sigaru-garu ni barisi, kada kega je barisi awano na iya. Kenapa? Karena itu hawa malaikat. Yang kedua, kega wettu, narekko to massikkiri, maderri makkomui paccenne bilang-bilangnya taddenna bawang. Itu hawa malaikat, itu bukan setan. Karena orang yang berzikir itu dikelilingi oleh malaikat. Kemudian yang ketiga, kega wettu, narekko Juma'i, menre'i pakkatobba ko mimbara'e. Oh, nappani. Degaga. Biasa galullu matai na deje na melo. Kenapa? Karena itu disebutkan dalam hadis, ketika khatib sudah masuk ke dalam masjid dan naik ke mimbar, itu malaikat yang ada di depan itu bersap-sap itu masuk ke dalam. Cuma demi nirita, tapi itu yang mempengaruhi supaya kita mudah tidur. Makanya benar sebenarnya itu Nabitta nasuroki meringankan, memendekkan khutbah supaya jamaah tidak tersiksa. Paponcoki katobbae, nappa malampei sempajangnge. Jadi biasa ubaca katobbana Nabitta, degaga dapi 7 menne. Degaga. Jadi kalau kita buka, bisa kita lacak itu, karena itu kan ada sekarang. Bisa kita buka semua. Iya ko tabaca iya tu katobbana Nabitta lettu cappu, paling panjang itu 6,5 menit. Iya nalo katobbana Nabitta paling malampe. Engka lalo katobbana Nabitta, 4 mi menne. Iya nengka pakkatobba 4 mi menne, namatinro mopi tau patinro tongeng iya tu. Iya. Makanya lebih panjang sholatnya daripada khutbahnya. Tapi maderriki idi makkada aga tona ji pallebba ko 4 mi menne. Aga na ipau? Ya kan begitu. Sebenarnya khutbah itu memang hakikatnya bukan pada nasihatnya yang paling pokok, tapi pada ibadahnya. Jadi nomor 2 mi itu nasihat yang paling pokok di situ pesan takwanya. Jadi, iya ko to mabbicara pokok, ko to makkeda kegae pokok. Oko tu, nasaba fungsi sholat Jumat itu luar biasa, Pak. Jadi, maderri ka tia makkeda, engka toji aga-aga, pada ko makkeda Nabitta, iya tu sempajang Jumae, passelle hajjinna tau kasi-asie. Magani kira-kira. Makkeda passelle hajjinna tau kasi-asie to. Jadi, iyaro tau sogie kan rogi ni. Apa ciceng mi lao hajji paling sitaung. Kocco salama toi bettuanna. Iya ko antri mi 5 taung, 10 taung, apalagi ko Sidrap. Siaga ni makko ko apa ko, 30 taung. 30 taung lebbi nappa wedding menre. Ko tau sogi, iya ko tau kasi-asi manyameng. Iya na Juma lolong siapala haji. Jadi mestinna millau doangngi na to kasi-asi. Ko to mabbicara pahala. Kega meta lellung. Appalagga tapi mega to tu tau kasi-asi maborro. Tega sa tau kasi-asi de nalo majjuma. Aega. Iya, tinasa gurutta tau kasi-asi maborro lo injo na lena to na cappu okko lino de to na gaga na soroseng tau kunru ladda to iya tu. Itu nasa gurutta. Jadi makkeda idi tau kasi-asi. Nasaba engkai taroangengngi ibadah sholat Jumatnya adalah pengganti haji. Tapi de nalolongengngi tau sogi ero tau kasi-asi. Iya ko to melo millau doang, illau doanni tancaji tau kasi-asi. Iya, yang kedua tau kasi-asi engka to tu kanja'na. Magai? De namettai paressa. Ale gurutta iya ko sulara puru mi mappunnai nasandu-handu. Nappai mangolo nakkeda malaika e, "Terruno tama dessa kedagi tanaiya ku iko." Iya, iya kan? De na mega pakkutanana. Iya ko mega ladde warampara la haula wala quwata illa billah. Mega ladde jabatan Muhammad e. Iya. Iya, yakkatenni manenni jabatangnge. Iya la toni ketua, iya la toni penasehat, iya, jemmu manengngi matu. Iya, iya, iya. Ada engka dua tellu tau panrita deso tanai, Pak. Memang ndak mau mengambil jabatan itu. Tapi engka to tau panrita mengambil jabatan, makkeda magai nasedde. Iya ko tau masalah makkatenni itu masolang. Pada Imam Tasyafi wettunna magguru okko alena pangulutta Imam Malik. Maddiskusi sibawa Imam Malik. Jaji ri Imam Malik kan to sogi. Iya. Jadi makkeda engka to tu Sofyan As-Sauri, wettunna lao Imam Tasyafi okko ro mita, mana kaje tau mabbila dui okko yase'na mejangnge. Ulama iya he. Tau panrita loppo ku yase'na mejangnge nabila duina. Nappa nala ulawanna najeje okko yase'na mejangnge, okko ruang tamue. Iya kapang ku idi mite makkeda tau panrita moga je. Iya. Mana kaje tau mabbila dui pada tau malasae. Itu kan. Iya tu biasa teko mabbila dui okko laleng kamarana iya kalena. Engka tamu nokko yolona tamunna. Ketika diprotes aga naseng. Iya waramparangnge ko tau madeceng makkatenniwi, mabbarakka itu. Tapi iya ko tau masalah makkatenniwi, masalah itu. Kan makkiro, Pak. Iya. Iyanatu ampai Syekh Yusuf Qaradawi, napalaba itarima sumbanganna paboto. Nakkeda nengka paboto massumbang alai, tarimai. Tapi passalai aja ni passiddi okko sumbangangnge patama maneng. Oki okoro makkeda sumbanganna pabotoe. Itu. Aga makkeda kega, iyana de mualai, napakei boto, nappa ni tambah dosana. Nallianni anu masalah, tattamba si dosana, nallianni minuman keras, nainungi, na tania cadiddinna minung, molli topa tau. Tattamba si dosana, boto ina dega tau boto ko cadiddinna, pasti molli tau, jadi pele mega dosana. Niga nassabari, apa iko de mualai dina, jadi alai dina supaya de nabotorangngi. Maka dikira-kira, makkiro kega naipake, engka tu pake iyaro, tapi makkeda, aja mupatama ko masigi e, iya ko mabbangu WC ko, tini lokoro. Battai, koniro, cocok nia tu. Pak, ko niana tu mubangun, palla, tino koro. Manara, kono rumbawa. Jangan masukkan ke dalam masjid. Jadi, madupa-dupa, tapi pendapat ulama mi ya. Pikir.